Thuirt mo charaid nach robh an DLC seo cho math 's a bha an geama fhèin, tha cus fetch quests ann. Yeah. Chì sinn a bheil, tha mi a' smaointinn gum bi sin fìor. Thèid sinn an seo is nì sinn feuchainn. Dùin agad rud eile. A bheil Gàidhlig na h-Èireann agad? Tha beagan. Chan eil an t-uabhas. Smaointinn gu bheil mi gu h-oifigeil, gu bheil Gàidhlig na h-Èireann B1 agam air an chart a tha sin. Rinn mi beagan dheth nuair a bha mi ann an Èirinn, mar a bhiodh dùil. Agus aon gheama tha mi 's dòcha a' dol a chluich air Cluicheamaid àm air choreigin. Agus tha mi a' dol a mholadh anns an video sin a tha tighinn. 'S e If Found, chan eil fhios a bheil sibh air cluinntinn mu dheidhinn If Found. Ach chaidh a chruthachadh ann an Èirinn, agus tha e stèidhichte air Acaill, Achill Island, ann am Mayo. Agus tha e mu 2 uair a thìde a dh'fhaid, 's e deagh gheama a th' ann, mu dheidhinn deugaire tar-ghnèitheach. Agus, ach 's urrainn dhut a chluich ann an Gaeilge e. So dh'fhaodte, aig àm air choreigin, nuair a tha mi a' faireachdainn misneachail mu mo chuid Gaeilge, gun cluich mi sin air Cluicheamaid, oir tha mi a' smaointinn gum biodh sin math fhèin. Tha e dìreach math fhèin Gaeilge fhaicinn, like, geama 's urrainn dhut cluiche às Gaeilge fhaicinn. Right. Sin. Ciamar a chòrdaich thu fhèin, fhios agad, an latha às dèidh Latha Fèill Chaluim Chille? Well, chaidh mi a chreachadh. Sin na rinn mi. Sin. Ah, sin sin. Sin nas fheàrr. Yeah, mholainn gu mòr e, Logie Bear. Tha e air PC, Mac, iOS agus Switch. Chluich mi fhèin air iPad e, agus bha sin air leth math, oir a' mhòr-chuid den gheama tha thu caran a' suathadh às rudan ann an leabhar-latha. So tha e a' faireachdainn math nuair a bhios tu a' dèanamh sin, fhios agad, le do chorrag fhèin, mar gum biodh. Ach tha e math air a' PC, math air a' Mac. Chan eil mi air cluich air a' Switch e, chan eil buileach fhios mar a bhios sin ag obair, ach tha touchscreen aig a' Switch, so bu chòir gum bi sin math cuideachd. Agus tha e tric air reic, bu chòir gun urrainn dhut sin fhaighinn airson mu 5 not an àiteigin. Agus chaidh fhoillseachadh le Annapurna Interactive, agus àm sam bith a tha iadsan a' foillseachadh rudeigin, tha ùidh agam ann. Chluich mi geama eile a dh'fhoillsich iad o chionn greis, Sayonara Wild Hearts air a' Switch, agus tha e caran mar nan robh, fhios agad, Chvrches, an còmhlan, nan robh geama air a dhèanamh den, fhios agad, clàr Chvrches, sin Sayonara Wild Hearts, air leth math. Tablet Windows agam, a bheil e air Steam? Tha e air Steam. Ò, agus sin caran fathann, yeah, rumour, eile a chuala mi, 's e gu bheil Valve ag obair air console ùr, caran mar an Switch ach airson Steam, agus bidh sin gu math inntinneach, ma tha sin fìor, oir, yeah. Oir chan eil really sìon ann a tha a' toirt dùbhlan dhan Switch an-dràsta. So, bidh sin air leth inntinneach. Chì sinn ma tha naidheachd sam bith ann aig E3. Cha chreid mi gum bi. Ach sin na chuala mi, so mas brèagha gu bheil mi, sin. Fine. long arrow. Inntinneach. Mar a chleachd an neach sin. Càit a bheil na rudan a dh'iarraidh? Show me. Ach. Sin. Come, help me with this. Ach, aye. Yeah, no, sin mar a tha cùisean. Ah, well. Bha mi a' tuigsinn gu bheil... Okay, sin. Dìreach a h-uile duine ri seachad. Am faca tu gu bheil companaidh ag obair air closed captions mu Ghàidhlig, mar a tha air YouTube sa Bheurla, nuair nach do rinn cuideigin fo-thiotalan neo fhèin? Chunnaic gu bheil daoine ag obair air sin, agus tha mi air bhioran, bu chòir gum bi sin uabhasach fhèin math. Gu h-àraid, tha mi a' smaointinn airson nuair a bhios mi fhèin a' dèanamh bhideothan a tha mu 4 mionaidean a dh'fhaid, mar a rinn mi airson Animal Crossing agus Help me out here. like, geamaichean ri teachd 2020, Among Us ann an Gàidhlig, rudan mar sin. Bidh mi fhèin a' dèanamh na fo-thiotalan an sin, oir tha e dìreach 4 mionaidean a dh'fhaid. Ach bhithinn, is ged uairean fada a' feuchainn ri fo-thiotalan a chur air na streams a seo air fad. So, bidh aon latha gun tèid agaibh air dol air YouTube agus coimhead air na streams agus gum bi subtitles air sin cuideachd, subtitles ann an Gàidhlig. Bidh sin air leth math. Chì sinn. Tha mi a' smaointinn gu bheil iad aig deagh ìre leis ach tha astar aca ri dhol. Bidh gu bheil mi ceart, sin dìreach kind of impression. Yeah. Hey, fast travel a dhìth, tha mi a' smaointinn. Fast travel. Well. Togail, togail, togalaichean. Nì mi seo às dèidh sin, gabhaidh mi dìreach mionaid no dhà. Gheibh mi uisge a bharrachd air mar sin ach. Should we build something? Feumaidh mi. Right, okay, check. Hold on. Right, mi video eisimpleir agus bha e ceart mar 70 a-mach às a' cheud a thìde. Yeah, tha sin sgoinneil fhèin, oir sin mar a tha closed captions sa Bheurla cuideachd, gu h-àraid le diofar dualchainntean, blasan cainnt. So, sin eagarach. We'll send the force to Dublin. Force. Lazar will help you find more posts to capture. Nì mi ag iarraidh. Goodbye, friend. Sin e. Once you've restored a trading post, you can increase its efficiency by building structures. Uill, tillidh sinn dhan a' phrìomh sgeulachd, tha mi a' smaointinn, a chàirdean. Tha mi a' smaointinn. Cho mòr sin againn ri togail na outposts a tha seo air feadh na h-Èireann. Sin faireachdainn car. Fiù, chunnaic mi video le mi an-dè agus chaidh fo-thiotalan air feadh na fiacla. Creid mi sin. Creid mi sin. Tha mi dìreach a' dol a dh'fhaighinn beagan uisge is rudan mar sin, ach bidh mi air ais ann an dà mhionaid.